Dyma rai golygfeydd gofidus o droseddau Casineb go iawn a erlynwyd yng Nghymru. Defnyddwyd actorion a newidwyd rai manylion i warchod y dioddefwyr. Rwy'n cerdded ar hyd stryd yng ngolau dydd, pan naeth dieithrin ymosod arna i. Nes i groesi'r ffordd i geisio dianc, ond nath e ddilyn fi ac ymosod arna i to. Dwi'n rannol ddall ac yn defnyddio ffon pan dwi'n mynd allan. Ges i fy nghargedu, achos sut dwi'n edrych. Roedd gormod o ofyn arna i fynd allan, na defnyddio fy ffon yn gyhoeddus, rhag ofyn i rywun ymosod arna i eto. Rwy'n i ddim yn teimlo'n digon hyderus i siarad gyda'r heddlu, ond roedd rhaid i mi reportio'r drosedd, achos falle byddai'n gwneud hyn i rywun arall. Ond nes i ffonio victim support, a wnaethon nhw'n nghymryd i o ddifri, a gwrando arna i. Nes i roi datganiad, ac ges i eu help nhw i geisio cael cyfiawnder. Trefno nhw weithio'r achos i ymweld â fi a fy nghefnogi. Mae wedi bod yn help mawr. Roedd test gellaw a roddodd ddatganiad. Dwi'n ddiolchgar iawn i'r person hwnnw am wneud gwahaniaeth i fi achos. Mae'r eleniad wedi fy ngwneud yn gryfach. Cefais i fy nghargedu am fy mod yn anabl, ond doedd dim rhaid i mi roi lan dy hynny. Mae fy ngweithio'r achos wedi bod mor gefnogol reit o'r dechrau. Dwi'n dal i'w weld yn rheolaidd. Mae nhw wedi gwneud i mi deimlo mod i'n gallu mynd allan eto. Mae gen i ffordd bell i fynd o hyd, ond dwi yn falch iawn fy mod wedi cysylltu â victim support. Mae Casineb yn Brifo Cymru. Os ti'n gweld o'n digwydd, reportio fo a cheisio gymorth trwy ffonio'r heddlu neu fynd i llow.cymru/casinebynbrifo. Safon gyda'n gilydd yn erbyn trosedd Casineb.